Nyob zoo, nyob zoo tag nrho rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ntawm no ces kuj yog kuv los npaj kuv cov tshuaj uas kuv yuav xa mus rau sab teb chaws Nyab Laj na yom. Ces ntawm no no ces no ib tug lub qhab nyob rau sab tod nws kuj yuav yuav ob pob tshuaj ntsej zeb no na yom. Tshuaj ntsej zeb no ces nej yeej paub tias zoo dab tsi lawm, kuv twb qhia tso rau hauv lawm yom. Ces no nws yuav tau ob pob tshuaj ntsej zeb ntawm no. Cov tshuaj ntsej zeb nws yuav zoo li no na yom, nws yuav zoo li no. Zoo li no ces thiab nws yuav no cov tawv ntoo Nyab Laj no na, nws yuav cov tawv ntoo Nyab Laj li no yom, nws yuav cov tawv ntoo Nyab Laj li no ob hnab thiab nws yuav cov tshuaj txiv neej no na yom ob hnab thiab. Cov tshuaj no yog tshuaj zoo mob leeg na, yog tias nej leej twg yog hais tias nej mob mob leeg, nej mob ib ce nej pw tsis taus li na yom, mob ib ce pw tsis taus, mob leeg mob txhua txhia qhov chaw no ces nej yuav tus tshuaj no coj mus noj na. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj pab tau zoo kawg li os, yog ib tug tshuaj pab tau zoo rau cov tib neeg uas nws mob mob leeg mob laug li ntawd na yom. Ces no nws pab tau zoo heev os. Ho tus tshuaj ntoo Nyab Laj ntawm no no ces yog pab rau cov tib neeg uas nws cov ntshav yaj tsis zoo los yog tias nws cov ntshav tuag na yom. Nws yuav mus yaj cov ntshav tuag ntawd kom nws cov ntshav, cov ntshav ntawd rov qab khiav xwm yeem li no na yom. Ho tus tshuaj ntawm no ces zoo rau cov tib neeg uas zoo rau tus tib neeg uas xws li hais tias nws lub raum tshee los yog hais tias thiab nws mob raum thiab mob duav mob ib ce, zoo mob hlab siab hlab ntsws hlab plawv txhaws na, thiab nws tseem zoo rau cov neeg uas roj txhaws leeg ntshav thiab ntshav siab ntshav qab zib los yeej hauv tau pab tau zoo tshaj plaws thiab os. Thiab nws tseem pab rau cov tib neeg uas nws lub qhov muag tsis tshua pom kev zoo thiab nws lub qhov muag tsis tshua pom kev zoo thiab nws cov ntshav nce qhov muag na. Ces nws tseem pab tau qhov no thiab na, tus tshuaj ntsej zeb ntawm no na, tus tshuaj ntsej zeb ntawm no. Nws tus txiv tsev ntawd nws yuav ob pob li no na yom, ces nws yuav ob pob no ces nws tseem pab tau cov tib neeg uas lub raum tsis lim ntshav thiab lub raum uas tuag lawm na es lub raum tsis tshua ua hauj lwm zoo na yom, thiab rau cov tib neeg uas nws mob raum na. Thiab nws pab tau qhov hais tias nws yog tug tib neeg nws ua ua qaj hmo ntuj na, vim qhov ntawd ces yog tim yus cov leeg nws yuav txhaws li ntawd na yom. Ces nws pab tau cov tib neeg ua ua qaj kom yus noj lawm ces yus tsis ua qaj thiab os. Tus tshuaj ntawm no na nws pab tau zoo heev li na. Thiab tus nws tseem pab tau qhov tias nws mob txeeb zig na, nws pab tus tib neeg uas mob txeeb zig, nej leej twg mob txeeb zig ces txhob ua siab deb na yom. Tus tshuaj no zoo heev tshaj plaws li na. Ces yog tias nej leej twg xav tau no los nej kuj sau ntaub sau ntawv rau kuv yom. Ho tus tshuaj ntoo Nyab Laj ntawm no no ces nws pab tau rau cov tib neeg uas no, nws pab tau rau tus tib neeg, txhob khib khib dua, yus di di. Nws pab rau tus tib neeg uas no ntshav siab ntshav qab zib los yeej nws pab tau zoo tshaj plaws rau qhov no thiab. Tus tawv ntoo Nyab Laj ntawm no na yom, nws zoo li no. Ces nws pab tau rau qhov ntawd thiab nws tseem pab tau rau qhov tias yus tej roj txhaws leeg ntshav tej no thiab nws yuav mus yaj yus cov ntshav tuag thiab yus cov ntshav nyeem ntawd na yom, nws kom nws tsis txhob no nyeem li ntawd kom nws khiav xwm yeem, kom nws ntshiab si liab ploog xwm yeem yom. Thiab nws tseem pab tau cov neeg uas tes taw cov caus yaum na, yog tias nej leej twg tes taw cov caus yaum no ces tus ntoo Nyab Laj no yog ib tug uas pab tau zoo tshaj plaws thiab na. Thiab nws tseem pab tau cov tib neeg uas mob plab raws los mus rau mob plab ntswj thiab mob yam tes yam taw li no na yom. Nws pab tau rau qhov no thiab no na, nws pab tau li no thiab os. Tus ntoo Nyab Laj ntawm no mas yog ib tug pab tau zoo heev. Kev noj no ces nej muab kuam kuam kom tau rab diav do coffee na yom, ib me nyuam ntsis diav ntawd ces ib diav rab me nyuam diav me me uas do coffee na yom, ces koj coj mus yaj dej haus xwb. Yog koj tsis ua li ntawd los koj muab twm qho me coj mus no rhaub dej haus xwb yom, rhaub haus xwb. Ho pob ntawm no ces koj muab li ntawm peb plaub lub ntsis rhaub ib toj ib lim dej li ntawd xwb na. Ho tus tshuaj txiv neej ntawm no ces pab tau rau cov txiv neej uas nws tus noov los yog tias nws tus kwv ntawd tsis ua hauj lwm zoo na yom, ces nws pab tau qhov no kuv twb qhia los rau hauv no lawm thiab yom. Ces nej cov ib txwm uas pom saib saib caum caum kuv cov clip video ces nej yeej pom yom. Ces yog tias nej leej twg xav yuav no los kuj no sau ntaub sau ntawv rau kuv yom. Ces kuv cov no ces yog cov uas kuv yuav npaj xa mus rau sab teb chaws Nyab Laj na yom. Ces nws yuav ntau li no no na, nws yuav ntau li no tab sis mas tam sim no ces Nyab Laj lawv tab tom yuav noj peb caug na. Nyab Laj lawv tab tom yuav noj peb caug ces uas no kuv npaj cia li no. Ces cov uas kuv npaj npaj li no ces yog cov uas lawv twb xa nyiaj rau kuv ua ntej lawm yom. Ces no nej leej twg cov uas no nej xa nyiaj rau kuv ces kuv yeej npaj nej li os, kuv yeej npaj nej li cia es teb chaws Nyab Laj thaum twg yog tias lawv noj peb caug tag lawv so hauj lwm lawm, lawv qhib kev ua hauj lwm no ces kuv yuav muab xa kiag xa kiag xwb no no yom. Ces kuv thiaj tsis tau yuav los npaj thiab. Lawv xa nyiaj rau yus ces yus muab khaws cia li ntawd, muab sau muab ua zoo zoo cia ces thaum xa ces yus xa kiag xa.